Petir yang cuma nyala sebentar ternyata lebih panas dari matahari. Iya, kedengarannya nggak masuk akal, tapi ini fakta ilmiah. Petir adalah listrik raksasa yang muncul saat badai. Ketika energi listriknya terlalu besar, petir langsung menyambar. Suhu petir bisa mencapai sekitar 30.000 derajat Celcius. Permukaan matahari cuma sekitar 5.500 derajat. Artinya, petir bisa 5 kali lebih panas dari matahari. Tapi tenang, panas petir cuma terjadi sepersekian detik. Jadi, walaupun super panas, kita jarang merasakannya langsung. Masih banyak fakta sains aneh tapi nyata. Follow buat yang lainnya.